ngifuna ukukhuluma nawe ngicela ungibhalele amasimba la ngicela ungibhalele amasimba la ngiyakubloka lo hazane lo akumina ngashisa izwi lakho musukhushukela umoya amacingwane ngoba ngazi ngempela umuntu uzoshanga empama uzoshangana ngoba phela wena into nayo emhlabeni umqhele awunasibhamu indoda yendala ishawa ngesibhamu thina ngeke sikuyeke mfana wami ukuthi uzofika usenzele sisebenze kanzima bese kuthi umsebenzi esiwenzile ngokukuzwisa nje ingoma wena usuyisendela abangani bakho nje ukuthi abayikhiphe sizohlangana kwamashu emcimbini weactivation kage uzoyithola into oyifunayo umhlengemana ngicela ningathi malihlulwa impilo nina wahamba wena ufumbulula idakwa idakwe azazi uculeni kulindela ukuthi akhiphe iCD lo mfana akayikhiphile azazi ingoma akuzona ugijima uzothembele engomeni ayicule etshwaleni edakiwe ebonga imali ye-airtime ebonga imali ye-airtime ngizoba sisakaza mina nobabili ngempama nayo lo mlaba athi umenza umuntu angangidakelwa mina wamhlengibali ungafika uphuthuse ingoma usuthi utshwala uzodakelwa mina cha uyangidakela lo mfana ngidakela impela nje cha babangeyisela bafana shit hey madoda hey singena aphi indaba yemonto efolwe isibuko kunayo imoto lamasimba